Buenas noches. El día de hoy haremos el unboxing de Ricky Martin, del nuevo disco de A Quien Quiera Escuchar. Bueno, me gustó el disco, ya lo había escuchado en Spotify y me gusta. Yo no soy fan de Ricky Martin, pero escuché el disco y me gustó. De por sí me gustaba la canción de Adiós y, y lo estuve escuchando en Spotify estos días y dije, bueno, ¿por qué no? Y aquí está. Vamos a proceder a abrirlo. Ay. Ah. Perdón. Ok, ahí está. Ricky Martin, A Quien Quiere Escuchar, Deluxe Edition. Deluxe Edition. Y bueno, aquí vemos a Ricky Martin, que aparte, pues sí, debo admitir que es un hombre muy guapo. Está sencillo, blanco, se ve muy bien de traje, ya más madurito. Y ahí, bueno, vamos a sacar el booklet y veámoslo. Aquí está, guapetón. Y vemos solo los créditos, no son las letras de las canciones. Y fotos de Ricky. Muy galán. Sí, no, la verdad. Está bonito el arte, está sencillito, solo son fotos de él con trajecito. Sexy. Pero fotos bonitas. Nada espectacular, pero fotos tomadas para solamente lucir su belleza. Pero bueno, el disco está padre, independientemente de eso. Es mi primer disco de Ricky Martin. Me gustan sus canciones clásicas, pero no tenía un disco de Ricky hasta el día de hoy. Bueno, se lo recomiendo mucho. Esto es Ricky Martin, A Quien Quiere Escuchar. Saludos a la banda.